Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini tṣebḥit n wass-agi wis 3 november 2018, srid seg Tizi Uzzu. Srid yiwen srid neɣ en direct, anda ad d-nawi kra isallen, wa d-nuɣal, ma tebɣam, wi bɣan ad yili ɣef temsalt i icudden ɣer la JSK akked la Ligue professionnelle, akka teẓram, yeḍra-d yiwen uḥaṣul gar-asen, ur neẓri ara, neɣ ur neẓri ara amek ara, ar wanda ara yessiweḍ, amek ara yefru. Nebɣa kul yiwen ad d-yini amek ara tefru, amek ilaq ad tefru, kul yiwen ad d-yawi ciṭuḥ ɣef wayakini. Mebla, ad d-iniɣ kan, mi ara d-nawi ayakini, mebla ma nxeddem les accusations gratuites, ilaq kul yiwen ad d-yini, ad iwzen lehdur-is, ad d-yini ayen yellan d lmeɛqul, d leɛqel d lmeɛqul, akken neqqar nekni zik-nni, ilaq kul yiwen ad d-ifek kac ḥaǧa ara ɣ-id-ibeyynen tilufa, wa diɣen ara d-ifek tawwurt isi tezmer tamsalt-akini ad tfak. Ihi, tura ma nebda deg isallen, ass-akini d akini di Tizi Uzzu, d asemmiḍ d ageffur. Asemmiḍ mačči d asemmiḍ ameqqran, meɛna d asemmiḍ, yebda-d usemmiḍ, yettqerrib-d, tettqerrib-d ccetwa, tettqerrib-d tegrest, mazal-aɣ cehrayen, cehrayen, mois de janvier, donc ad yili usemmiḍ, yebda yettuɣal d asemmiḍ dagi, yebda diɣen ugeffur, yekkat ugeffur deg yiḍelli, ass-akini diɣen, llan isigna, yella wagu, llan waman i d-iɣellin dagini di temdint n Tizi Uzzu. Ayen yeɛnan leqdicat i d-yettilin sya u sya, ass-akini, ma tebɣam, ad ken-wellheɣ ɣer kra n temsal, zemrent ad ḍrunt ass-akini. Yiwet, la vente dédicace, dagini d uxxam, neɣ d la maison d'édition, neɣ la librairie, bɣiɣ ad d-iniɣ la librairie, n Ccix, multilivre Ccix, dagini di temdint n Tizi Uzzu, c'est une vente dédicace n umyaru Ɛebdelkrim Messaili, Messaili, mačči Messaili, iwumi isemma La nuit au bout du tunnel. Ass-agi diɣen, tameddit-agi ahat, ad tebdu tafaska tis tesɛa uṭappi n At Hicem. Ad tebdu, ad tdum alamma d ass n 7 november akini, aggur akini i deg nella. Azekka diɣen, ad yili diɣen, ad yili yiwen leqdic, d ayen icudden ɣer, ayen icudden ɣer tamemt, wid yettṛebbin tamemt, ad d-awin, wa d-fercen dihin di la place Lɛemmari Umeẓyan, neɣ ayen qqaren la place l'ex le siège la mairie n Tizi Uzzu, ad d-awin tamemt ar dinna, akken ad zzenzen, ahat ad sneqsen kra s wami, tzemrem ad d-terzum ar dinna, ihi, azekka, takini, azekka ara d-tili. Ma d ayen nniḍen, ayen i ɣ-iceɣben s waṭas, akka wen-t-id-nniɣ, d ayen yeɛnan la JSK. La JSK attan d yiwet, tekcem d yiwet temsalt, gar-as akked la LFP, imi la Ligue professionnelle n Mass Abdelkrim Medouar yettbeddil la programmation bla ma icawer, d ayen i yessawḍen la JSK tbeddel-d lɣiḍ-is s yisem uselway-ines Mass Crif Mellal, tbeddel-d lɣiḍ-is, tenna-yas: "Barakat, ur ilaq ara ad tkemmleḍ akkagi, tura nesɛa ula d nekkni awal-nneɣ ad t-id-nini." U Crif Mellal yessaweḍ armi yeṭleb akken ad iruḥ Mass Medouar Abdelkrim ɣef uqerruy n la Ligue de football professionnel, u iger-d tiɣri i yiselwayen n trebbuyaɛ n ddabex uḍar akken ad nnejmaɛen, ad xedmen yiwen unejmuɛ di Burǧ Lkifan, deg usensi neɣ l'hôtel Les Hirondelles, ass n lḥedd akini, azekka tameddit à 16 heures, deg umkan akini, ad sqerdcen tilufa, ad ẓren ar wanda ara ffɣen, ma tkemmel akkagi ṭṭar-agi, mačči tkemmel la catastrophe i ɣur netteddu. Ihi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Ur ẓriɣ ara ma yella fetḥeɣ akk timacinin normalement. Tzemrem ad d-tessiwlem, dayen nefteḥ tawwurt, wi bɣan ad d-yawi. D acu kan, bɣiɣ, ma tebɣam, ad nemsefham amek les débats, parce que tura yiwen ad d-iruḥ, ad d-yessiwel, ad d-yebdu les accusations gratuites, ur tesɛedday ara akkenni. Atan d amezwaru d Tewfiq. Azul a Tewfiq, lɛeslama-k. Allô? Isawel Tewfiq, yeḥbes. Voilà. Baṭel, ad s-nɛiwen. Azul a Tewfiq. Azul. Allô? Allô? Allô, Tewfiq. Allô? Allô, selleɣ-ak-in a Tewfiq. Amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, swal fell-awen. Raju-d kan, ad rnuɣ cwiya le son bac ad d-ibin mliḥ. Oui. Amek akkit? D asemmiḍ ɣur-wen neɣ xaṭi? Mazal yelha lḥal dagi, wallah, mazal yelha lḥal. Ah ouais? Ah ouais, 21 degrés. I la Hongrie, yak? Ah, la Hongrie, 21 degrés. Cḥal? 21, 21. Abba, abba, nekkni aql-aɣ 12, 15, nettnégocier dakini. Nettnégocier entre 12 et 15 degrés dakini. Tbeddel teswiɛt. Tbeddel, la, tbeddel. Ad tt-iqil Rebbi. Ah ouais. Amek, d acu ara d-tiniḍ i le conflit-agi yeḍran tura, c'est vraiment une guerre ouverte gar, amek i s-qqaren akkenni, ha-t-a ttuɣ d isem-is. Medwar, Medwar, Medwar. Akked Crif Mellal, la JSK. Oui, oui, c'est vrai. المهم, nekkni neẓra Medwar, JSK en force. Mačči mi classé premier neɣ ayen. Il y a un grand travail qui se fait de la JSK. Ad yuɣal un grand club, yeɛni, tout de nom. S stade-is, les hôtels, les joueurs-is, pas mal. S warraw-is, tout ça. Annect-nni, llan kan yugaren xedmen-it s la JSK parce que Monsieur Mellal, yuɣal, c'est l'homme fort de la Kabylie. C'est l'homme fort, ḥemmlen-t akk Leqbayel. Tuṭaḥ, meqqar, ḥemmlen-t akk Leqbayel. Parce que nuɣal yezmer ad yorganiser la Kabylie. La Kabylie ad tuɣal, yeɛni, il va faire un pas en avant. Ça se voit. Chacun ixeddem akked Monsieur Aboud. Ça se voit belli, lac tagi, Fayez, nerǧa. Nerǧa kan tagi. Am Behlul-agi, am Medwar. Alors, tagi nerǧa-tt. D'ailleurs, nwala-t belli iruḥ déjà, iruḥ à l'MCA, yessutna-ten, asan, yeẓra akken di lport, aéroport akk, aéroport akk, ḥaca f l'MCA. Alors, c'est ça. Alors, c'est ça, il faut être sévère. Il faut être sévère. Ilaq ad iruḥ wagi, s'accepter la ligne. Mais ma yella ur iruḥ ara, tura les matchs tteddun-d. Ass n letnayen, ass n letnayen yella lmatch. Mačči ass n letnayen, ass n larebɛa. U Crif Mellal yenna-yas ma mačči ass n letnayen, nekkni ur nettelɛab ara. Ur nettelɛab ara. Oui, la yetfehmeḍ argaz lɛali. Ilaq ad sen-nwerri, ad sen-nwerri wigad-agi, akka am Behlul-agi, ad sen-nwerri ciṭṭaḥ si tezmert-nneɣ. Tfehmeḍ? Ad sen-nwerri si tezmert-nneɣ. Nezmer ad sen-nruḥ, tura ma heddren, ad sen-nruḥ 50 melyun n lɣaci ar Alger. Voilà, c'est ça. Il y a des actions à prendre. Bac ad iẓer, si qqara, bac ad iẓer, in yeswi ara ma ihder ɣef JSK, neɣ ad ihder ɣef Monsieur Mellal, ad iẓer ihder ɣef Ssyadu. Voilà, c'est ça. Nekni mačči d le club Lḥerrac, ila déjà tedker ɣef Lḥerrac, Lqubba, d tamuḥqranit, yeɛni, ɛinani. Non, mais muqel kan a Tewfiq, a Tewfiq, a Tewfiq, a Tewfiq. Le problème, il y a une réglementation. Il y a une réglementation, donc, mu telɛibeḍ ara, mu telɛibeḍ ara, ak ruḥen les points plus des sanctions. C'est ça le problème. Ma yella ddan akkit d winna, le président de la Ligue akini, la LFP akini. C'est un problème, la JSK ad tekcem les problèmes, neɣ xaṭi? Bon, la, pour moi, Mellal ilaq ara ad yuɣal deg wawal-is. Nlɛeb ara, mais mačči d aɣ ruḥen 3 points neɣ ayen, ad s-nwali ciṭṭaḥ si tezmert-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Ɣef JSK, déjà, umayen-agi, walaɣ di tilifizyu, medwar-agi, hedren belli Mouloudia le plus grand club d'Alger, tout ça, tout ça. Ad s-nwali, ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire JSK, le plus grand club de l'Afrique. Ouais. Il faut des actions à prendre. C'est pas que nniya wa twidi s xiẓuṛ akka, non, il faut des actions à prendre. Cbeɛ Rebbi Mellal, mačči yettuɣal ara deg wawal-is. Voilà, c'est ça. C'est tout. J'espère yettuɣal ara deg wawal-is, monsieur Mellal. Parce que ilaq ad nseḥbes tura. Ilaq ad nseḥbes tura, sinon il y a des choses à faire. Akka kina Mellal, ara k-yekkasen le match, c'est ça. Xaṭer ma fat serrḥeḍ cwiya, ad uɣalen, c'est ça. Eh ben. Il faut être sévère. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci pour nous avoir éclairé. Bonne continuation. Salut. Saḥa, ad k-iɛin Rebbi. Saḥa. Saḥa. Donc, akka Tewfiq d-yeqqar belli ilaq ara Mass Mellal ad yuɣal deg wawal-is, ilaq ad yeṭṭef deg wayen d-yenna, quitte à aller, quitte à ne pas jouer, perdre des points, ilaq, il faut mettre un terme i leḥwayeǧ-agi, parce que Medwar, waqila, yewwi abrid, yenna-yak ur yexdem ara, il n'est pas clair, en quelque sorte, voilà. Donc, ma tebɣam ad d-tawim awal, tzemrem, akka wen-id-nniɣ, ad tessiwlem ɣer ttawil n Viber, ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ numéro dakini, numéro Viber, ata dakini. 92 1 4 6 6, normalement, 6 7, non, 8 8, voilà. Ata tzemrem ad d-tessiwlem ar numéro-yagi, s ttawil n Viber, wa d-tinim awal-nwen, amek i tettwalim tamsalt-akini, tamsalt n JSK akked la ligue professionnelle, la ligue de football professionnel, ar wanda ara tessiwlem, d acu i tettwalim deg-s, siwlet-aɣ-id, nesɛa akka ad neqqim arma d 11, nebɣa ad d-nawi ciṭuḥ ṣṣbeḥit-akini, ɛla xaṭer tamsalt-akini tesɛa azal meqqer. Nebɣa, ma tzemrem, ma tebɣam, ad d-tessiwlem ɣer wayakini. Sya d-isiwel wabɛaḍ deg-wen, imahat ad d-nesɛeddi d acu i d-yenna Mass Nassim Ben Abderrahman, directeur général n la JSK, d netta i d-yesfehmen mliḥ tamsalt, ma tebɣam ad as-id-teslem, ahat d acu i d-yenna. Tebti kan dqiqa, ad qerrbeɣ akkagi bac ad wen-id-bin l'image n Nassim Ben Abderrahman, hatan d acu i d-yenna. Nassim Ben Abderrahman, directeur général de la JSK. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le nouveau report-agi i txedmem la JSK qui est touchée de plein fouet, c'est la quatrième fois. Tura le report-agi ur t-nefhim ara, les changements de date ur t-nefhim ara. Ils doivent nous expliquer amek i beddlen les dates-agi. Est-ce qu'il y a des raisons pourquoi ils ont changé les, tura la ligue-agi ur nufi ara nekkni ad nehder. Zik la ligue deg-s un secrétaire général, deg-s un vice-président, tura c'est vide. Ad tessiwleḍ i le président, ur k-d-yettrépondi ara, ur nefhim ara. Win nekkni ad nehder. Et est-ce que c'est une ligue? Est-ce que, amek i décidan iḍelli ad beddlen alors que c'est un jour férié, 1er novembre, llan di le stade, la Super Coupe, ad k-d-fken, umbeɛd, en même temps, le match ilɛeb, nwala di le site beddlen, ayen ur nlɛib ara le 3, le 3, c'est un samedi. Ayen ur nlɛib ara le 28, contre, c'est un dimanche, dimanche iɛeddan contre CSC. On est resté tura 18 jours sans compétition. C'est normal, ça? C'est pas normal. C'est pas normal. Ad tessiwleḍ les membres du conseil d'administration de la ligue, yiwen ur yeẓra. Ça, anwa i yeẓran les changements? Nous, on demande. D ayen ur d-nelli ara, Nassim, nwala justement, la deuxième journée, elle a été reportée un jeudi à 22h30. C'est des choses qui ne doivent pas se faire à deux jours de, à une journée, mačči kan à deux journées, et surtout la JSK qui a été reportée jusqu'au 19 novembre. Tura nekkni ur nefhim ara amek i ttbeddilen les dates-agi. Anwa i la yettbeddilen? Umi tessawleḍ di la ligue, ad k-d-yini ur ẓriɣ ara. Anwa i la yettbeddilen di le site la ligue? Est-ce qu'il y a une personne ur nessin ara? Win ixeddmen deg yiḍ, parce que deg yiḍ tura, ils sont habitués, c'est des journées fériées, la veille des journées fériées, donc on annonce comme ça, mais c'est agaçant pour le club comme la JSK qui commence peut-être à déranger. Nekkni i yettdiranjin tura. Ur neɛǧib, ma ur neɛǧib ara lḥal, nekkni ass-agi ad neḥbes, ad neḥbes, dayen, on arrête le championnat-agi. Ur nefhim ara tura amek kul yum ad beddlen, kul yum ad beddlen, ḥaca la JSK, on est lésé tura. Il est lésé puisque monsieur Mellal, il a menacé même de se retirer. Il a été au point parce que vraiment, ça en a fait trop. C'est la quatrième fois que la JSK a été reportée. Oui, c'est vrai, nessusem abrid amezwaru, nenna-yas balak ad ɣ-d-fken les raisons pourquoi les décalages-agi. Mais ar tura, fket-aɣ-d les raisons pourquoi kul yum ad ttbeddilen, ad k-d-rren le match-nni dimanche, jour de semaine, alors qu'on peut le jouer le samedi, wayeḍ ad k-t-id-rren lundi, alors on pouvait jouer samedi, azekka nezmer ad nلعب contre l'USMA, puisque leɛben mardi passé. Acu les raisons-agi ad décalin toujours le match? Voilà. Est-ce que ça a donné beaucoup de critiques concernant la programmation de la ligue professionnelle, mais c'est encore pire, là, ça. Aseggas iɛeddan, ttcawaren, ssawalen i les clubs, ttafen-d les solutions, mais tura wagi ur yettcawar ḥetta waḥed. Le président-agi actuel la ligue ur yettcawar ḥetta waḥed. Jamais yessawel, nessawal-as-d ur d-yettrépondi ara. Nessawal i les gens qui travaillent à la ligue, ur ẓran ara. Nessawal i les membres du conseil, si, à la ligue, ur d-ttarran ara awal. Yerna yiwwas on a demandé une minute de silence dagi di Tizi Ouzou, il était au Maroc, yenna-yi-d ur hedder ara avec les membres du CA. Anwa i yettjirin tura la ligue-agi? Anwa? Il donne des explications. Monsieur Mellal, justement, il pense réunir, on va faire appel au club pour une assemblée générale pour le retrait de confiance de Medouar, du président. Tura, akken nettwali aṭas les clubs i yesɛan les problèmes, ça soit de la programmation, ça soit de la qualification des joueurs, il gère weḥd-s, il doit quitter. Il doit quitter. Donc, vous êtes d'accord avec la proposition du président? Bien sûr, on est d'accord. Tigad-agi akk nettemcawar fell-asen, on est d'accord bac ad nréuni akk les présidents, ad nwali la solution-agi, la ligue. Mais di berra, ama d le supporter, ama d wigad iḥemmlen la JSK, ama d les observateurs de loin, qqaren-d belli la JSK tuɣal-d s lqewwa, il commence à déranger quand même, parce que c'est la JSK qui est touchée de plein fouet di la programmation qui est la ligue professionnelle. Ih, ẓriɣ belli aṭas ur yeɛǧib ara lḥal la situation de nekkni tura nuɣal-d en force, nuɣal-d, nerra-d le club-agi s amkan-is, nitni ḥemmlen kan ma ten-iɣaḍ le club. Sagi rana fi xir, bɣan ad ɣ-rẓen, ur zmiren ara, ur zmiren ara, nesɛa irgazen. Voilà, ihi d wakken i d awal i d-yewwi Mass Nassim Ben Abderrahman, c'est le DG, le directeur général de la JSK. Yewwi-d awal akkin iḍelli, steqsa-t srabes n taywant, la cellule de communication-nsen, c'est une vidéo i d-xedmen di la web TV-nsen, hedren-d, tura ttcommuniquin aṭas s la web TV, la JSK, sɛan ttawilat, xedmen ttawilat la communication, anda ttaken-d akkit ayen iceɣben la JSK, yetteddu-d dinna, akken diɣen yella yiwen site neɣ la page Facebook n JSK diɣen, la page officielle, ṭwant les pages nniḍen iheddren akka s yisem n JSK, xas ur llan ara mačči s wudem unṣib, fkan-d, ttaken-d isallen ɣef tmecṭuḥt tameqqrant di la JSK, d ayen yessefraḥen. Nekkni, on répercute en général, xas nḥedder-d akka di timliliyin, ama di conférence de presse, ama d lexbarat nniḍen i d-nettawi sya u sya, nesdukkel-itent-id bac nettwali en tant que supporter, nekkni ntabaɛ surtout les supporters n la JSK, parce que d nutni les parents pauvres en matière de communication, tettwalim belli la communication se base surtout sur les joueurs, sur, amek i s-qqaren, les dirigeants, donc imḍebbren akked ileɛɛaben i t-ittabaɛen aṭas, les journalistes, nekkni nenna-yas ad necɣel, ad nefk tawwurt i wid iḥemmlen la JSK, les supporters-ines, akken ad d-tawin awal, ama i le site i nexdem, lejournaldetizi.com, lejournaldetizi.com, comme ça se prononce, lejournaldetizi.com. Wagi d le site i nxeddem, akken diɣen i nerra lwelha-nneɣ s waṭas, ticki ara d-ilin temliliyin, ticki ara d-yili akka am srid-agi nxeddem, nettak-it, nfetteḥ tawwurt i wid yettferriǧen la JSK, iḥemmlen la JSK, akken ad d-awin awal-nsen. D acu kan, imi ara nxeddem les débats dagini, amer d lebɣi, amer d lebɣi. Xaṭer tura, timsal-agi sɛant lmizan aṭas. Mačči akken yettfekkar kan yiwen ara yehder, ilaq ad yegzem yiwen lehdur-is, ilaq imi ara d-yini ur yettakuzi ara. Kter n wid i d-yessawalen, menɣir nesla ṣṣut-is, neɣ numru-ines nwala-t dihinna, lketṛa deg-sen ur ten-neẓri ara anwa-ten. Ad d-yessiwel, ad d-yini, nunef-as ad d-yini, meɛna les accusations kan akka gratuites, neɣ imi ara d-sitin des entreprises, neɣ ad d-sitin ismawen n leɛbad, ur ten-id-ssetbaɛen ara s wayen n diri, acu, xaṭer tezmer ad tuɣal c'est de la diffamation. La diffamation, mbeɛd wa ara tt-iqablen d netta ara tt-iqablen, mačči d win i d-yessawalen. D ayagi-s neqqar-aɣ ruḥ s leɛqel. Axir yelha leɛqel, efk-d les arguments. Les arguments, par exemple, am takini, surfet-iyi, amek ar wanda ara tessufeɣ temsalt-agi, neɣ amek ara neffeɣ di temsalt-agi-nni, uḥaṣul-agi d-iḍran gar la JSK akk d Ɛebdelkrim Douar, neɣ Douar, tettuɣ chaque fois isem-is, Ɛebdelkrim Douar, Douar, Medawar, voilà. Mass Ɛebdelkrim Medawar, le président de la LFP, amek ara tefru? Winna yenna-yak nekkini, il maintient, xas yeddisidi, ur neẓri amek i d-yeddisidi, ibeddel, yerna ussan i winnat, i temliliyin, la JSK tenna-yak nekkini dayen, yefka-d les dates, ayen ara ibeddel, acu ɣef ara ibeddel, takini d lḥeqq-nsen, au moins ad ẓren, ilaq ad d-tefkeḍ daɣen les arguments, mačči tbeddleḍ kan melmi k-yeɛǧeb ad tbeddleḍ. Ala, llant les règles, une fois t'arrêtiḍ les dates, bqa ɛla xir, ur tettɛawadeḍ ara ad txeddmeḍ akken k-yeɛǧeb neɣ akken i yeɛǧeb wiyaḍ. Ilaq ccwer deg wayakini, akka t-id-yenna Mass Nassim Ben Ɛebderreḥman, yenna-yak, zik la ligue, ttcawaren-aɣ, xas ad beddlen, xas ad ncawar, ad d-iniɣ, ad nwali ar wanda ara tessufeɣ. Ihi, ẓriɣ ma yella wara d-issiwlen, ma tɛeǧzem, ma ara k-id-tekker, ma ara k-id ṣṣbeḥ akini, wala même le forum, ulac wi d-ikecmen, ulac wi d-yewwin awal. Ma ulac, ad neḥbes daki. Déjà, ula d nekkini, nwiɣ ad d-awiɣ kan un petit journal kan akka i wass-akini, dakini, srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam kan, ad wen-id-awiɣ un passage n wayen i d-yerra Mass Ɛebdelkrim Medwar, Medwar neɣ Medwar, la réponse i d-yerra ɣef ayen akka yekkren gar-as d la JSK, c'est un peu, yewwi-tt-id uɣmis Compétition ṣṣbeḥ-akini. Yenna-yak, pour ce qui est de la JSK, elle devait jouer le 5, le 9 et le 19. On l'a programmée le 6, le 11 et le 19. Ils ont de ce fait 24 heures de récupération en plus entre l'USMA et le NAHD. Et une semaine de trêve entre le NAHD et le CSC, au lieu de 10 jours. Je pense que la nouvelle programmation est plus équilibrée, beaucoup plus équitable et est surtout bénéfique pour la JSK et son entraîneur. Voyez de vous-même. D akka i d-yenna, yeɛni, c'est sans commentaire lḥaqiqa. Amek meḥsub ataya, imi sen-yerna ass bac ad reyḥen, ataya, yettmenni lxir i la JSK, c'est pas évident, parce que ur icawar ara, au moins ad iciwer, ad sen-id-yessiwel i ṣṣḥab la JSK, ad sen-yini, voilà, qu'est-ce que vous pensez, ad tt-nerr le 6, la journée flan, ad tt-nerr le 11, d acu i twalam, bac akkenni timsal ad ḍrunt bla ma tessaweḍ akk i tarwa-yakini. Wagi d le plus important. Malheureusement, ur d-yeḍra ara wayakini. Ihi, voilà, ar wanda tessaweḍ temsalt. Ihi, ttwaliɣ ulac, yeɛni, wala d-issiwlen ṣṣbeḥ-akini, neɣ pourtant tkecmem-d, aql-akum teqwam, Allah ibarek. Dakini, aql-akum 22 yid-wen. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Ur ẓriɣ ara kan ma ilaq ad ssenseɣ wakini, ad ɛiwdeɣ ad t-enclenchiɣ. Tettuɣ chaque fois. Ur ẓriɣ ara acuɣef akka i yeḥbes, ur d-ssawalem ara. Tiswiɛin aṭas i yi-d-yeqqaren nessawal-d, ur k-id-nettaṭṭaf ara, ur neẓri ara acuɣef. Nekkini ur s-id-ufiɣ ara tawwurt, acuɣef. Donc, hata, tebɣam, hata, voilà. Lḥusin. Azul a Lḥusin. Allô. Azul a Lḥusin, lɛeslama-k. Axir, Allah yesselmek. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, d iṭij. Wellah, ha? Treyḥeḍ cwiya, ça va? Awa, reyḥeɣ, bien sûr. Wala ki terriḍ l'article-nni, ki d-irépondi Medwar. Bon, la réponse, acu i d-irépondi, Non, nekk tura, tinna, mačči d nekk. Mačči ad ixdem, mačči nekk acu ihemmen. Mačči mi tuɣaleḍ président ad txedmeḍ akken k-yehwa. Le président neɣ responsable, il vaut mieux ad yettcawar. Lukan i yemcawar, je pense pas naweḍ akk ar wannect-agi. Bien sûr. Lukan i s-yenna acu i tennam, ad s-yini acu i tennam lukan ad tt-nsiẓed, yezmer ḥal ur d-iḍru ara. I bac ad ssawalen, ad ḥewsen les causes. Le problème, il se répond même pas. C'est ça le problème, ɣef wannect-agi i d le problème. D qella-nni n ccwar, ixeddem kan akken s-yeɛǧeb, voilà, yedisidi-d, ibeddel-it u xlaṣ. Ruḥ ad tleɛbeḍ u xlaṣ. C'est ça le problème. Amek i twalaḍ ad tefru tura? Parce que Crif Mellal yenna-yak nekkini, ma ur nlɛib ara lundi, nekk ur leɛbeɣ ara. Amek? Zemren ad xedmen ajmaɛ, sûrement ajmaɛ iteddu. Zemren ad nejmaɛ. Nekk ttwaliɣ, à mon avis, Ṣṣara ad ikuntakti Mellal, ad nejmaɛen ensemble, zemren ad d-afen une solution. U nutni nnan-asen waqila, wwin-t-id akka, ha? Wwin-t-id, mačči d la JSK i t-id-yennan, nnan-t-id ttawilat nniḍen, nnan-asen i ṣḥab l'USMA, nnan-as, ma, si ça vous dérange, ad nleɛb le 5. U apparemment ad qeblen. D'accord. Voilà. Donc, mbeɛd dinna, obligé le président de la ligue ad d-yuɣal deg wawal-is, netta ara yuɣalen deg wawal-is, ad tt-yerr akken tella le 5, u tayeḍ-nni ad tt-yerr le 9. Voilà. Inchallah. Inchallah ad d-tafeḍ la solution. D ayen twala akka txemmem, officiel, yeɛni d annect-agi, parce que lekdeb, Amek? Ad txemmem kan akkagi, wagi, ak tsemma lekdeb, ad txemmem akkagi, Crif, tella lǧiha, wagi lǧiha, sûrement ad d-tafeḍ la solution s unejmaɛ, ad nejmaɛen, ar wannect-agi tetteddu, à mon avis, hein. Ah, j'espère kan ad s-id-ruḥen, ad ḥeḍren, hada ma kan. Nekkini, j'espère ad d-ruḥen. Ad la réconciliation, après les causes, pourquoi, et cetera. Ouais, ouais. Espérons. Kagi yelha, je pense pas. Kagi yelha, ma kagi yettwaliɣ, sûrement dagi tetteddu. Yelha leɛqel, yelha leɛqel, amer ad frun s tin leɛqel, s'il faut ad iruḥ Medwar, ad iruḥ, hein, parce que ma di rewwi akkagi, il vaut mieux quelqu'un d'autre. Ah oui. Inchallah, inchallah. Ah ouais, s tin leɛqel, ulac am leɛqel ma. Neɣ ad yuɣal ad ixeddem d wiyiḍ, ur ixeddem ara kan weḥd-s, ad as-yini dayen, président n la ligue, ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben, non. Ah oui, ma d netta d weḥd-s. Hada le problème. Wissen ma d netta d weḥd-s i yettaṭṭafen les décisions. C'est ça le problème. Iwacu tzemreḍ ad teḥṣuḍ? La, ma fehmeɣ akka. Est-ce que netta weḥd-s? Neɣ est-ce que netta weḥd-s i yettaṭṭafen les décisions? C'est ça le problème. C'est vrai. Est-ce que netta weḥd-s? Déjà, ma yella les matchs reportés akken, mačči d netta akk. Oui. Llan les gens i s-d-ihedṛen. Eh ben. L'équipe, xedmen-as-id la pression armi yeḥbes. Oui, oui. Yezmer lḥal. Iganuli kullec. Yezmer lḥal, mais ad banent tlufa clairement, hein. Oui, il y a quelque chose derrière le rideau, donc bon, donc des choses akken mi yessefhem, c'est, axemmem n jmaɛ, réconcilier. Inchallah, inchallah, ad tefru s liser. Ad tefru s liser, il faut pas démoraliser les joueurs, parce qu'il faut pas. Voilà. Ad leɛben deg uqerruy-nsen, ad ilin normal. Sang-froid, ad ilin, ur ilaq ara ad nervin, ur ilaq ara. Tura ma akken ulac acu yellan. Ruḥen ad nejmaɛen, ad d-afen solution, bon, c'est bon. Ad wten akken agrigad, ad wten rrbeḥ, c'est bon. Dayi, ad ttun kullec. Oui. Parce que mačči d annect-agi, ilaq ad rester démoralisé, non? Absolument. Espérons ad tefru s liser u xlaṣ, hada ma kan. Ah, inchallah ad tefru, ad tefru, wagi, wagi c'est obligé, obligé, c'est obligatoire ad xedmen jmaɛ, obligé ad msawalen. Tagi, officiel ad tili. Inchallah. Ah, sûrement, ad ssiwlen imellal, ad ssiwlen la direction, ruḥen ad nejmaɛen. Inchallah, inchallah. Parce que txedmem kan akka, mačči ad timɣur. Mačči ad timɣur, la ad timɣur. D ayen i nugad. Ad tebɛed les équipes nniḍen. Ad timɣur, la diri. Voilà. Acu ur nettaweḍ ara, win, oh, je sais pas, ur nettaweḍ ara, je pense pas, on a obligé ad xedmen anejmaɛ, obligé. Inchallah. Sûrement, si ar tameddit ad d-tili lḥaǧa, sûrement. Inchallah, ad netbeɛ si ar tameddit ad aɣ-id-ibin, ad nuɣal tameddit-agi, 8 n yiḍ ma tebɣiḍ ad d-tiliḍ yid-neɣ. Inchallah, inchallah. À 20 heures. Ṣṣbeḥ-agi nniɣ-as ad ṭṭfeɣ akka ama d 11, 11 u rbeɛ. Ur yesɛi kra l'information ad tt-id-yernu. Ah, bah, très bien. Merci a Lḥusin. Allah yesselmek, ṣaḥa, aya, bonne journée. Ṣaḥa, ɛla xir. Akka d Lḥusin d-yessawlen. Ẓriɣ ma d-yernu wabɛaḍ nniḍen. Walaɣ le forum yekcem-d Naṣer, mais il est fâché un petit peu iḍelli. C'est normal, il faut pas mêler. Mi ara nehder ɣef kac ḥaǧa, nekkni nettqellib tifrat, amek ara tefru, amek, quelles sont les possibilités. D tagi i nettqellib, parce que tura ayen d-yeḍran yeḍra-d. Amek? Parce que il y a l'ego de kul yiwen. Medwar yesɛa l'ego-ines, Crif Mellal yesɛa, nekkni nesɛa. Kul yiwen amek ara nessiweḍ, kul yiwen ad yettrespekti wayeḍ, kul yiwen ad ixeddem d wayeḍ bac ad frunt tlufa s liser. Mais ma yella ad nkeččem dihin, wihin, wihin, corrompu, wihin, tidak d la justice qui s'en occupe. Inna, win yesɛan kra n ddalil ad iruḥ ar la justice, ata. Iṭleb-iyi-d aya, ixdem-iyi-d aya, ṭṭef-it, cetki fell-as. Mais ma yella kan akka des accusations gratuites, nekk je suis contre leḥwayeǧ-agi. Parce que sɛiɣ les preuves ɣef kac ḥaǧa, même l'information. lorsque on la vérifie pas bien, ur tt-id-neqqar ara. Ur d-nufi ara amek ara tt-nvérifier, teqḍeɛ-aɣ-id kullec, neẓra, nesla, mais yezmer lḥal, il y a un problème. هذه هي. Donc, il faut avoir les preuves de ce qu'on avance bac ad nehder ɣef kra ḥaǧa. Mais diɣenni, ayen ur ḥemmleɣ ara, c'est que nhedder ɣef lḥaǧa-yakini, yiwen ad aɣ-yawi ɣef lḥaǧa nniḍen ur ilaq ara. Tis tlata, la liberté de la presse, il faut la respecter. Tura les médias, kul yiwen amek. Ma yella ad s-tiniḍ boycotter flan, akken d-yenna yiwen dernièrement. Ma yella ad s-tiniḍ il faut boycotter flan, il faut en quelque sorte l'empêcher de faire son travail de journaliste. Ça veut dire, ula d nekkini, wayeḍ ma yella contre i wanda nniḍen, ad iruḥ boycotter ula d nekkini, ad yeɣleq tiwwura. Ala. Non, journaliste, il faut le laisser faire son travail. Ma yejreḥ yiwen neɣ kac ḥaǧa, yezmer ad déposer plainte fell-as. C'est ça les règles. Les sociétés occidentales, akka i tleḥḥu. Akka i tleḥḥu. Ur ttawin lḥebs, ur t-kkaten, ur t-ttagrisin, ur s-id-ɣelqen tiwwura. Ila sa carte de presse ad iruḥ ad yeḥḍer. Qqar je suis contre yiwen, obligé ad kecmeɣ, ad ḥeḍreɣ, ad d-awiɣ d acu iwala. Umbeɛd, ur s-yeɛǧib ara, skaddbeɣ neɣ uqmeɣ, ad iruḥ ar la justice, ha-t-a yeskaddeb-d fell-i, yenna-d ayen ur qqen ara, umbeɛd dinna ad xellṣeɣ. U le meilleur paiement, lexlaṣ lɛali i bnadem, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili lḥal, mačči d journaliste kan, wwet-it ar lǧib, wwet-it ar lǧib ad iḥerrer taknit laxer. Imi ara d-tili une condamnation, wwet ar lǧib, neɣ une amende, neɣ ayen, ad twaliḍ leḥḥun yimdanen. Très bien. Donc, sakini, pour éviter ḥwaǧ-agi, les conflits-agi, les poursuites en justice, ayen akk, ad nehder ayen iweznen. Ayen je suis sûr, ad t-id-iniɣ, ayen je suis pas sûr, ur t-id-qqareɣ ara. Donc, nekkini ur d-hdireɣ ara, j'aurais pu ad d-hedreɣ atan Crif Mellal ad yeboycotter, non, ad rjuɣ alamma netta ad t-id-yini en tant que responsable, belli yezmer lḥal ur leɛben ara aswinat ma yella ur beddlen ara les dates, ur d-qqlen ara les dates-inu. Walaɣ Racid yekcem-aɣ-id deg winat, ad s-iniɣ, waqila ilaq chaque fois, ilaq ad ssenseɣ winat. Bac yezmer ad d-yessiwel walbeɛḍ, surfet-iyi ttettuɣ chaque fois. Donc, walaɣ Racid yewwi-d n wawal iḍelli diɣenni, atan yekcem-d yid-neɣ dakini. Nniɣ-awen nekkini ad kemmleɣ akka arma d 11, maximum 11:15. Ma ad qqimeɣ yid-wen, ad rnuɣ akka 5 neɣ 10 ddqayeq, ad ḥebseɣ srid akini, ad nuɣal tameddit akkit ɣer wanda tessaweḍ taluft n la JSK akked Medwar akked la ligue professionnelle. Balak taswiɛt ad nɛeddi ar wexxam n la JSK, ar le siège n la JSK, ad nesteqsi amek i tteddunt tilufa, ad nwali l'ambiance générale. Ur ẓriɣ ara, ad nuɣal mbeɛd tameddit akken ad nehder ɣef wayen i nwala. Ihi, ad wen-iniɣ ar tameddit akini ɣef lewhi n 8 n yiḍ, mačči ɣef 9 akken nwulef, 8 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad nḥawec akka lexbarat yellan, neɣ isallen yellan dagi di Tizi Uzzu, d wayen, d tamiwin nniḍen, xas mačči kan d addal, neɣ le sport, neɣ le football, neɣ la JSK, ad d-nawi ula d ayen nniḍen. Wagi d Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allô? Axir a Dda Muḥ. Axir a Naṣer, lɛeslama-k. Ça va? Ɛeslama-inek, ɛeslama wid i ɣ-id-isellen. Lɛeslama-k. Amek triḥeḍ ciṭuḥ? Ça va, nriḥ. Ass-agi mačči d ugris. Kalmiḍ ciṭuḥ. Wellah, ar ak-iniɣ ṣṣeḥ, mazal kini akalmi-agi, madam, ur ɣ-d-rran ara. Les dates-nneɣ, ça va pas, ça va pas. Akka-agi, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wellah tqelleq, wellah tqelleq merra. À l'intérieur, non, parce que Twalaḍ déjà acu d-yenna le président de la Ligue. Ara d-xerreḍ ad nejbed ara ismawen. Ma la d-ini, ad nehder ya xuya, s lluɣet lxacem. Akka i qqaren, s lluɣet lxacem. Ad nehder a sidi s lluɣet lxacem. C'est pas grave. Asma, a Naṣer, ad k-id-sfehmeɣ kan yiwet lḥaǧa. Wallah ar fehmeɣ kullec a Dda Muḥ. Semḥ-iyi, semḥ-iyi ad k-id-sfehmeɣ iḍelli deg wacu yella lxilaf gar-aneɣ. Ticki, par exemple, flan d flan heddren sur une chaîne de télévision nniḍen. Ilaq ad truḥeḍ ad s-tiniḍ dinna, ma yella wamek, mačči daki ɣur-neɣ, ur d-nessekcam ara. Nekni s Leqbayel, ur nesɛi ara amkan anda ara d-nenṭeq. Tura keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Keččini txedmeḍ-aɣ-id un espace i wakken nekni, s les supporters akked Leqbayel, on peut s'exprimer, mais avec respect. Voilà. Yeɛni, ulaḥedd yir lehdur. Semḥ-iyi, nekkini mi d-jebdeɣ isem-is. Teẓriḍ ɣef wacu? Parce que netta yejbed-d la JSK. Lukan i tt-id, ayɣer nekkini d-nniɣ ara ɣef, yella wacu k-d-nniɣ, président, ulaḥedd acu k-d-nniɣ. Ijbed-itt-id anda nniḍen. Netta ayɣer? Meɛna tura netta yejbed-itt-id, l'essentiel, netta ihḍer-d i les médias. Yenna-yasen, pourquoi la JSK, nekkni, netta, akka, meɛna ayɣer spécialement, ayɣer i d-yejbid ara? Fehmeɣ. Ih, d acu-tagi? Ini-yi, ini-yi. Nekki d wid d-yettwalin ccɣel-agi-nneɣ. Est-ce que nwala l'émission-nni nekkni bac ad nehder fell-as? Ur tt-nwala ara. Donc, am ticki ad nekcem dans un domaine ur t-neẓri ara d acu-t. Nekkini, mačči leɛmer-iw 18 sna, neɣ 20 sna, neɣ 30 sna, i wakken ad kecmeɣ akkagi dans un débat, netta d yirgazen, Allah ibarek, meqqrit, i wakken ad sfuǧǧuɣeɣ, ad hedreɣ kan n'importe quoi. Nekkini, lukan i sliɣ ara, i twalaɣ ara s wallen-iw, i d-heddreɣ ara. Almi s-sliɣ. C'est pas ça. Ih, ameɛna, Naṣer, Naṣer, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Kečči tesliḍ-as. Ad k-selleɣ. Mi nekk ur s-sliɣ ara. Kečči tesliḍ-as d acu d-yenna. Mi nekk ur s-sliɣ ara. Nniɣ-ak, j'assume. Ilaq nniɣ-ak, j'assume acu. Non, mačči d lḥaǧa, j'assume acu d-heddreɣ. A Naṣer, mačči d lḥaǧa tu assumes. C'est que nekkni bac ad nefhem d acu, ilaq d ayen nhedder wway gar-aneɣ d akka ara d-nkumunti. Mačči d ayen hedren wiyaḍ anda nniḍen. Ma tfehmeḍ-iyi, c'est comme ça. Ad k-fkeɣ kan un exemple. Tura nekkini leɛnaya-k a Dda Muḥ, ad sɛuɣ un problème, un exemple, c'est un exemple. Ad sɛuɣ un problème nekk akked-k. Ad d-yekcem wis tlata i tlemmast. Yeɛni wis tlata-agi nekk tura, ma yella ad yefru timsal wway gar-aneɣ, Allah ibarek. Mi i wakken ad d-yas yid-i, neɣ ad d-yas yid-k, ṣafi dagi daɣen, c'est pas normal. D annect-agi i k-id-qqareɣ. Ɣef acu k-nniɣ, ayɣer akk les présidents de club, neɣ les directeurs-agi, neɣ amek i s-neqqar, ulaḥedd anwa d-ineṭqen, mais spécialement netta yenna-d nekkini, ça me gêne pas, yeɛni, mi ara retardin akka-agi-inek, parce que netta, ayɣer? Yesɛa les blessés, beaucoup. Ixeddem ɣef l'intérêt n le club-ines, yesɛa lḥeqq. C'est ça. Ameɛna ula nekkini, comme un supporter, kkateɣ ɣef l'intérêt n le club-inu. Ula nekkini kkateɣ ɣef le club-inu. Nekk i d-iniɣ, nutni xeddmen akka, ẓriɣ, la JSK ad teṭṭes, ad teṭṭes 30, 40 sna, wallah ma wwḍen-d, ur zmiren ara ad awin les coupes i tewwi la JSK. JSK akkagi, xas ad teɣli ɣer deuxième division, troisième division, ad truḥ, inchallah, ɣer les quartiers. Wallah ma zemren ad qqimen 30 sna. Ur zmiren ad d-awin ayen i d-tewwi la JSK. Nutni, c'est normal. Neɣ akka tura akka di JSK 30 sna, 40 sna, ur zmiren ara, ula ḥedd anwa ara izemren ad d-yawi ayen i d-tewwi la JSK pendant les 20 ans, pas plus de 20 ans, i 30 sna-agi. Mazal ad d-awin. Mazal a Naṣer ad d-awin, inchallah. Acu tura? Tura nekkini, yeɛni, nettuɣal ar win agi iḍelli. Tura win agi iḍelli, nekkini aql-i vidiɣ-d ajeɛbub n wayen i yellan daxel. Ssufɣeɣ-t-id. L'essentiel. Tura medwar-agi dak. Ad k-yeqqar belli pour l'intérêt la JSK, agad Rebbi, ça fait 19 jours. Igerdan-agi-inek ara ɛyan. Wellah bezzaf. Ad k-yeqqar pour l'intérêt, pour l'intérêt, wacu l'intérêt la JSK? Ay ternuḍ 24 heures, ayɣer ay ternuḍ diɣen 24 heures? Ur icawer ara, ur ten-icawer ara. Ayɣer, ih, ay rnu diɣen les décisions-agi inek, lukan teẓriḍ, lukan teẓriḍ, yeṭṭef un téléphone. Akken qqaren nekkni s taɛrabt, لسان حلو يردع اللبة. Tfehmeḍ? Iles aḥlawan, yeɛni ad teṭṭfeḍ i tsedda neɣ amek i s-qqaren. Ama netta ixeddem ayen i yellan deg uqerruy-is, yettcawar ara, arna diɣen les décisions-agi n deg yiḍ. Ça va pas, ça marche pas. Wwet anda tebɣiḍ. Ula ḥedd ur d-issufuɣen, ad teqqimeḍ akka ɣef 12 n deg yiḍ neɣ 11 n deg yiḍ, hop, ad tafeḍ ketben-d s wadda akkagi, bande annonce, خبر عاجل neɣ a sidi, voilà, voilà, voilà. Ayɣer? Ayɣer? Tzemreḍ ara ad teǧǧeḍ lexber-agi inek azekka ṣṣbeḥ, ad t-id-tessufɣeḍ, ad d-tiniḍ, voilà, neɣ ad txedmeḍ une conférence de presse, ya ǧmaɛa, aql-aɣ nbeddel akka, parce que atan yella wakka, yella wakka, yella wakka. Ha-t-a. Maca a xuya, tzemreḍ ad txedmeḍ conférence de presse. Ya xuya, ma la tessiwleḍ les présidents qui sont concernés deg wannect-agi, ad sen-tiniḍ leɛnaya-nwen, il faut que kunwi diɣen ad aɣ-tɛiwnem, ha-t-an acu yellan, ha-t-an acu yellan, ha-t-an acu yellan. Tura, mais le président dinna, ma iqenneɛ, atan nekkini ad beddleɣ, ma iqenneɛ ara, atan nekkini ur ttbeddileɣ ara. Nekkini je suis toujours avec Mellal. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah ilɛeb ara. Ncallah iqebbel ara, ad k-tt-id-iniɣ. Ncallah a Sidi Rebbi iqebbel ara. Mais ad terwi encore plus a Naṣer. Asma, قالك خلطها تصفى. Ih, ma la nxelṭuha, wakken ad teṣfu. Akkagi nek si akk sawen, i wakken ula ḥedd anwa ara yenǧɛen la programmation, à part ma tella. Wad Rebbi ass-nni mmuten 200, mmuten 200 i l'avion i d-yeɣlin, ibeddlen la programmation. Est-ce que c'est normal? C'est pas, hein? Lmuhim, tura nwali a Naṣer. S leɛqel. Il faut pas, la, la, d acu-agi. Tura, ad ɣ-id-rren les programmations-nneɣ u xlaṣ. Nekkini wellah ar une journée i wass n letnayen. Ha-t-an tura la journée, nekkini d acu-agi nek. Bonne journée i wass n letnayen, i wakken zeɛma ad waliɣ lmatch-agi. Ha-t-an iruḥ la journée. Rnu diɣen, rnu. Ya xuya, neɣ ma ulac, voilà, s'il le faut, am akken i d-yenna win n zgelli, s'il le faut, ad nexdem une marche pacifique. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, mačči. Ben voilà, i wakken ad qeɛden, ih, i wakken a Naṣer, xaṭi, là, je suis désolé. Maɛlic a sidi, maɛlic, maɛlic, a xuya, kečč aql-ak, xaṭi, kečč déjà mačči daki telliḍ. Déjà mačči daki telliḍ. Ad d-truḥeḍ deg winat, ad d-truḥeḍ, amek i s-qqaren, ma d dakini. Waḥeq Rebbi ad nruḥ akkin a Dda Muḥ. Xaṭi, ur sekcam ara dans des sujets, xaṭi. Eh, mačči, tura, meɛna d asfuǧǧeɣ bezzaf, bezzaf. Il faut ma ɣ-id-xemmen, ad ɣ-id-xemmen un plan méga Dda Muḥ. Xaṭi, non, non, xaṭi, ur ttawi ara leḥwayeǧ, je suis pas d'accord. Mačči nekkini, ur tettaweḍ ara annect-agi, ncallah. Ad ɣ-ttaken lḥeqq-nneɣ kan. Ad ɣ-ttaken lḥeqq-nneɣ. I neḥwaǧ ara ɣ-ttɛawanen, neḥwaǧ ara. Ad d-tawiḍ lḥeqq-ik de façon civilisée, de façon, ad ɣ-d-fken lḥeqq, meɛna civilisé, ugguman, d akken lḥeqq ttqelliqen. D akken lḥeqq ttqelliqen. I leɛnaya Rebbi, i leɛnaya Rebbi. Xaṭi, dayen. Dayen, il faut pas, Axuya, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, hada wac, ur ara tḍelmeḍ, mais je suis pas d'accord, la manière. Tura, leḥwayeǧ-agi, kul yiwen d acu i t-yeɛnan. Mais on va se mettre dakini, ad nqabel acu ara nexdem, d acu ara nuqem, xaṭi, ur sɛiɣ d acu ara nexdem. La JSK d nutni qui s'en occupent, d nutni ara yuqmen, keččini ɛiwen-itt. Ma tekcem deg winat, ad tt-ɛiwneḍ. Voilà, mačči d nekkni ara Nekkini ad tt-ɛiwneɣ s lkuraj. Ad tt-ɛiwneɣ nekkini, mačči wakken ad d-terwi tamurt-nneɣ. Acu, nekkni nebɣa lḥeqq-nneɣ, nebɣa ad ɣ-qadren, nebɣa ad ɣ-qadren. Wezzen lehdur-nneɣ, ad k-id-qqareɣ, amek ad ɣ-tessiwḍeḍ leḥwayeǧ, mazal ur newwiḍ ara wayen. Il y a un conflit gar la direction de la JSK akked la ligue de formation de football professionnel, ils vont le régler d'une manière ou d'une autre. Ṣḥab Mellal, la direction de la JSK, ṭelben bac ad xedmen une réunion avec les clubs pour régler le problème akini, parce que le président de la ligue ixeddem akken s-yeɛǧeb kan, ur yettcawar ara wiyiḍ. On va voir tura nekkni azekka amek, ma d ad-tili, ma tella-d, d acu i d-tewwi, et cetera. Mbeɛd ad nwali ar zdat. Ma nettɣawal ad nhedder ɣef leḥwayeǧ, xaṭi, non. Ad nsekcem le domaine politique, je suis pas d'accord, c'est pas le moment akk ad nehder ɣef tikini. Voilà. Nekkini, tagi uzekka, ncallah, wid Rebbi, il va pas ramener quelque chose, yeɛni, ḥaǧa tajdidt. Nekkini, au contraire, nekk, je m'attends, nekkini, personnellement, je pense belli Crif Mellal ur d-yessawel ara kan akka, il n'est pas né de la dernière pluie. Ur d-yessawel ara, imi d-yessawel bac ad nejmeɛ les présidents des clubs professionnels, c'est parce que yeẓra ad d-ruḥen, il a l'assurance ad d-ruḥen, bac ad hedren ɣef temsal-akini, umbeɛd ils vont mettre Medouar devant ses responsabilités. Il y a des démissions, il y a des... Voilà. Ah, c'est comme ça. Il y a des démissions, il y a des... Nekkini, je suis presque sûr akka ara teḍru. Parce que, il y a de grands clubs qui sont dans des problèmes, CRB qrib truḥ. CRB qrib détruit complètement. À cause d'un problème de financement, il y a le Mouloudia, pourtant c'est un grand club, mais c'est dans des problèmes. Rnu, rnu. Donc, laissons les choses azekka, azekka. Inchallah, le club-agi c'était avant le Mouloudia, wallah, ami tekcem iman-is ddula. Ih. Ami tekcem iman-is ddula, akkagi. Ih, eh ben, justement, nniɣ-ak nekkni, ad nexdem lḥaǧa, nekkni ad nexdem lḥaǧa i lqanun, i lqanun-nneɣ, i wakken ddula-agi ad tekcem iman-is, ad s-tini belli dayen, basta, basta, il faut. A Naṣer, qu'est-ce qui te dit belli ur d-tekcem ara ula d nettat? Imi ara twali akkagi, qu'est-ce qui te dit belli ur d-tekcem ara? Il faut pas anticiper ɣef leḥwayeǧ. Yezmer lḥal tura, il y a des contacts intenses à haut niveau pour régler le problème sans froisser une personne, sans... Le président de la ligue, ad k-id-fkeɣ tura. Impossible ad iruḥ, impossible ad ixdem la démission. Tella lḥaǧa, il faut qu'ad iqeɛɛed iman-is. Ad iqeɛɛed iman-is, d aya kan. Inchallah ad iqeɛɛed iman-is. Wakken ad d-tiniḍ ad tekkes. Non, ad d-tiniḍ wakken ad tekksen, ad msefhamen, impossible ad tekksen. Non, ma yeɛwej ula ad tekksen. Ma yeɛwej ula ad tekksen. Je pense pas. D nekk i k-yennan, ma yeɛwej ula ad tekksen. Ad twali. Mačči ma yeɛwej, c'est-à-dire, s'il refuse de répondre honnêtement, directement aux revendications des clubs professionnels, obligé ad tekksen. Eh, obligé. Ttruḥun ara, ttruḥun ara, mcakil nniḍen. Ttruḥun ara, ẓriɣ acḥal ad d-iruḥen. Ad d-ruḥen ya Rebbi waḥed 10. Ad d-ruḥen, ẓriɣ, waḥed 10 neɣ 15, ad tafeḍ widak-nni i yenṭerren, am Lḥerrac, Lqebba, Ṣṣawra, wigin akk ad d-ruḥen. Ameɛna les clubs-agi i yellan en tête, wallah ar futha ya Dda Muḥ, ad yeǧǧu. Futha. Futha. Kul yiwen ad s-id-yaf ssebba. Wa s-yini sɛiɣ yelli tuḍen, wa ad s-yini sɛiɣ une réunion, wa s-yini ttiliɣ ara da. Cfu acu k-id-heddreɣ. Azekka, ncallah, ad lexber iǧib wala. Azekka, ncallah, ad twali. Azekka ad nuɣal s wawal, ad nwali, mačči azekka, azekka tameddit. Donc, il faut attendre un Yeɛni, après la réunion-nni n Berǧ Lkifa, n Fort-de-l'Eau. Voilà. Après la réunion. Ih, après la réunion-nni, ad nẓer acu yellan. Balak d'ici là, balak ur d-tsili ara, yerna ad frunt temsal. C'est possible, nekkini, neḥwaǧ, nekkni ad ɣ-id-rren les programmations-nneɣ. Nekkni ad ɣ-id-rren les programmations-nneɣ u xlaṣ. Ma nḥewwsux, ma nḥewwes ḥetta ḥaǧa. Ad ɛṭuna les programmations تاعنا وحاجة واحدة أخرى ما تهمناش حنا، ما تهمناش. Non, non. أعطونا les programmations تاعنا. Non, teẓriḍ, nekkini, il y a l'hypothèse, c'est qu'ad d-rren la programmation initiale i d-yewwin ccwal-akini akkit s lhedra d unnat, ad d-tawi, mais ad d-tawi ayen nniḍen, ur ttɛawad ara ṣḥab la ligue ad xedmen akken sen-yeɛǧeb, ad ttcawaren. Voilà. Ur ttɛawaden ara ad xedmen un coup am akini. C'est ça le plus fondamental. Parce que zemren azekka ad ruḥen ad leɛben, akini ad nleɛb, innat. Mais ma ur xdimen ara akkit akkagi la JSK, azekka ad uɣalen ar unnat, ad uɣalen ar lmacakil-nsen, ad sen-id-rnun un coup nniḍen, umbeɛd ad d-rnun un coup nniḍen. Il faut qu'ils sachent une fois arrêter la date, ẓran, communiquer sur 4 journées neɣ 5 journées à l'avance, ça y est, akken ara teqqim. Ur ttɛawad ara. Sauf événement exceptionnel, ur ẓriɣ ara ma teḍra zzelzla neɣ yeḍra yennat. Sinon, ça reste, lɛebad ad leɛben, ad leɛben. Voilà. Tura, acu ara k-iniɣ, anɛam, anɛam, ad k-selleɣ. Voilà. Tura, acu ara k-iniɣ, ad ɣ-id-rren nekkni les programmations-nneɣ, Ncallah, s'il le faut, ma insistin, wakken ad nlɛeb pour le 6 et le 11, ncallah, Crif Mellal ad yexdem lḥaǧa, ad yawi les minimes neɣ les cadets ad ruḥen ad lɛeben. Akka kan nekcem l'histoire-agi-nsen, i wakken belli la JSK ur tqebbel ara annect-agi. Voilà, au moins ad xedmen, voilà. Bqaw ɛla xir. Ad ǧǧeɣ win ara. Tanemmirt, ɛla xir. Bonne journée. Donc, atan newwi-d ayen d-newwi, finalement tɛedda 11:15. Yeɛni, nekkini dans mon souci de permettre un maximum de gens, ma bɣan ad d-ssiwlen, zemreɣ ad d-nernu yiwen, xas iɛedda, atan 11:15. Ma yebɣa yiwen ad d-yessiwel, ad rnuɣ akka 1 minute, ma yella wi d-yessawlen d lɛali, 1 minute à 2 minutes, mulac ad newqem, mulac ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Donc, ulac, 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 ulac. Aya, aql-aɣ 25 en ligne. On est 25 en ligne. Allah ibarek ɛla kulli ḥal. Donc, ad nuɣal tameddit ɣef 8 n yiḍ. Sya yimir mi ara d-ffɣen kra isallen yessefraḥen, anda ayen aḥaṣul-agi tekcem la JSK akked la ligue de football professionnel, ad yekker. Aḥaṣul-agi, c'est comme un encombrement. Mi d-nniɣ aḥaṣul, meḥsub dewwer fell-asen, ayen akini, ilaq ad tefru, ncallah ad tefru sya tameddit. D wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ar tufat, ad ken-id-mlileɣ di teswiɛin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tanemmirt.